District Hospital Dimapur Dialysis Center te wheelchair ramp bona khotom nahua nimite patients khan bishi dikdari pai kena ahi ase, wheelchair pra bukhi kena aha ja kuribole. Aibi ground report sabo reporter Atona logote. Etia moi District Hospital Dialysis Center notun building banai na thaka laga jaga te ahina ase, aro moi alop age te moikhan yate patients khan logo pra ekta complaint jani paise ki etu etia notun banai na thaka dialysis center te wheelchair ramp na thaka nimite etu patients khan yate etu step te loi kena second floor te ja laga etu ekta inconvenience pa laga khobor moikhan jani paise. Hornbill TV hoile bi yate ahina etu notun building te dialysis center etia banai na thaka te kinika etu wheelchair laga ramp bi ase na nai etu check kuribo nimite yate ahina ase. To apni khan etia screen te dikha nisna etu ajikali notun building he ase. Etu August, last year August 2022 te Finance Minister ahi kena etu laga building tu inaugurate kuri kena etia yate hoile bi alag alag room khan patients khan etia admit kuri kena ja ase. To alop age din te moikhan jani paise ki etu ekta serious patient etu dialysis operation kuri kena aha ja kuribole bi etu wheelchair yate hi, wheelchair ramp nathaka nimite yate hi loi jai na etu takhan etu aha ja kuri kena thaka laga moikhan huni paise. Kintu etia moikhan ground reality etu exactly kile etu dialysis center te wheelchair ramp bi ase na nai, lift bi ase na nai, etu check kuribo nimite yate ahi punchise aro moikhan medical superintendent logote bi moikhan kotha kurise. To etia exactly etia yate etu notun building te apni khan moi dikhai dibo, tate step ase aro first floor pra ite etu moi la piche te thaka etia tina pra rakhi kena thaka tu etu wheelchair ramp ase de, yate pra jabole laga ase. Kintu etia ajikali third floor bana nimite etu wheelchair ramp tu nacholai kena ase. Taikhan koi ase etu workers khan he ajikali third floor te kam kura nimite workers khan he etu chulai kena jai ase. Kile mane etu step te chulaise koile letera hoi jabo. Etu nimite ajikali taikhan etu third floor bana nimite etu bon kuri kena alag side phale pra etu jai ase. To apni khan ke ground reality dikhai dibo nimite ahi ase. To moikhan yate jai na etu ramp, wheelchair ramp laga rasta bi kenika bana ase, etu apni khan ke dikhai dibo. To etia apni khan ke ground reality dikhai dibo nimite moikhan yate district hospital te ahina ase. Alop age te moikhan etu public khan hoile bi kunba serious patients khan ahi kena takhan etu wheelchair pra uthai kena step te uthai kena takhan etu inconvenience ekdum dikdar pa laga kotha koi ase. Kintu Hornbill TV khan yate ahina etu yate hospital bitor te etu wheelchair ramp bi ase na nai etu check kurise. To moikhan etia ahi kena apni khan ke dikhai di ase. Etu ase alop piche phale takhan etu wheelchair ramp bi banai na ase. Kintu ajikali etu third floor bana time, bana nimite takhan etia etu wheelchair ramp bi khotom nohoi na ase. To moikhan etu yate administrator, yate medical superintendent logote bi moikhan kotha kurise. Takhan bi para tak etu joldi etu wheelchair ramp bi khotom hoi na patients khan logote bi etu chulabole laga takhan etu koi ase. To etu dialysis center tu August 2022 te finance minister ahi kena yate inaugurate kuri kena etia ahi ase. To apni khan dikha nisna etu second floor, first floor ase. To etu dialysis, etu wheelchair ramp khotom nohoa nimite takhan etu hoile bi etia tina pra block kuri kena ase aro saman khan bi enika etia khotom nohoa nimite enika lagai kena ase. To moikhan jani paise, MS pra moikhan ke koi dise ki etia takhan etu wheelchair ramp nachula tu etia third floor bana nimite etia yate mistri khan, workers khan he etu laga rasta he chula ase koise. Kile mane etia saman khan hoile bi uthai na loi jabole laga bi etu rasta nohoile tu main road, etu main rasta hospital bitor te etu step khan te chulaise koile etu letera bi hoi jabo aro disturb bi hoi jabo. Etu nimite ajikali etu wheelchair ramp laga rasta he takhan etu chulai kena third floor bi para tak joldi khotom kuribole laga koi ase. Etia nimite tu building khotom nohoa nimite patients khan hoile bi bishi dikdar pai na kunba khan tu wheelchair pra etu step pra uthai kena takhan etia loi ja laga complain bi ahi ase. Kintu ekta moikhan public khan hoile bi ekta understanding kuribole laga ekta kotha tu third floor tu khotom hua nai, etu nimite yate pra saman khan uthai kena etia takhan loi ja ase. Aro MS pra bi moikhan ke koi dise ki inconvenience tu ase hoile bi para tak taikhan jaldi etu wheelchair ramp hoile bi khotom kuri kena patients khan ke lobole dibo koi kena etu moikhan Hornbill TV khan ke koi dise. To icha ase etu jaldi khotom kuri kena moikhan patients khan kun kun hoile bi serious patients khan etu wheelchair laga ramp hoile bi jaldi chulabole laga icha ase. Public khan hoile bi alop din karne bi, public khan bi alop din karne etu understand kurile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.